Buenes a toos, güei tamos otru día más equí y güei vamos falar de l'avispa asiática o avispa velutina. Nun sé si lo sabéis, pero esta avispa ye una amenaza pal ecosistema y pa les polinizadores. Ningún conceyu d'Asturies ta a salvu d'ella. Y fastídiame decilo, pero nun sé si lo sabéis que el Principado ta faciendo les coses mal. Esto ye como toles coses, aquí lo que non val ye que cada ún vaya por onde-y dé la gana y pol su camín. Y yo creo que la solución ye la de siempre, meter más perres pa combatir l'avispón. Y otra cosa ye que la xente tampoco ta informada de lo qu'hai que facer. Nun conocen les formes pa lluchar contra elles ni nada de nada. Por exemplo, ¿vosotros sabéis lo qu'hai que facer pa eliminar los ñeros? Porque nun ye llegar a cualquier hora del día y arrasar con él. Durante les hores primeres del día nun ye bueno facelo, ye mejor facelo de noche. Y si pensáis que nun ye importante, mirai esti vídeo. Y esto, si lo dexamos seguir como ta, va a ser una plaga que va a afectanos mal a todos, tanto en pueblu como na ciudá, como en tolos llaos. Asina que a ver si el Principáu se pon a lluchar pa acabar con esta plaga. Bueno, amigos, vémonos la semana que vien equí otra vez, en Play Presta.